Kemudian wahdaniyah. Wahdaniyah itu maknanya esa, nyang ka lheueh tabeuet tanyoe. Ya kan? Makna esa itu esa, satu makna esa. Satu pada zat. Saboh bak zat Allah Taala, saboh zat Allah Taala. Satu pada sifat. Sifat Allah Taala itu satu. Tidak ada duanya. Meunyoe wujud, wujud nyan cit. Meunyoe hayat, Allah Taala hidup dengan hayat itu. Ya kan? Maka cuma satu hayatnya Allah Taala. Tidak ada hayat yang lain, tidak ada hayat yang lain. Ilmu Allah Taala satu juga. Peue na dua? Hana. Geupeugah langét ngon ileumèe jih. Geupeugah bumoe ngon ileumèe laén lom, hana, kon lagèe nyan. Meunyoe tanyoe mungkin le ileumèe, nyoe Mujahid, ada ilmu Mujahid. Meunyoe PLN, na ileumèe kelistrikan. Ya kan? Meunyoe memasak, na ileumèe tata boga. Ya kan? Ha, ada ilmu kesehatan. Ya kan? Mungkin banyak-banyak ilmu. Allah Taala tidak seperti itu. Satu ilmu Allah Taala, itu maknanya esa pada sifatnya Allah Taala. Satu pada sifat. Ha. Kemudian satu pada af'al, saboh buet Allah Taala. Kun fayakun, jadi, maka jadilah semuanya. Apapun jadi semuanya. Nah, ureueng kheun, kun fayakun, ya. Kun, kun fayakun. Ya, betul, betul, betul. Kun fayakun. Makna kun jadi. Fayakun jadilah semua. Kan geukheun kun fayakun, gitu nyoe. Sin salabit, abang. Kan lagèe nyan. Kan lagèe nyan. Berarti memang Allah jadikan, jadi semua, jadi kun faya, berkehendak Allah, kun berkehendak Allah, fayakun, maka jadi semua, semuanya. Ha, berdasarkan kudrah dan iradahnya Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyan ban tu. Ha. Berarti nyoe mandum nyang teujadi tanyoe lam donya nyoe, ban mandum nyoe keuheundak daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tidak terlepas daripada kudrah dan iradahnya Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyan kudrah dan iradah. Halaman 8. Ha, nyan mantong teuulang keusimpulan nyang ka u likot. Sebab kalau taulang, perlu diulang-ulang supaya mantap ileumèe geutanyoe. Bèk tuwoe. Ha, hana guna cit takarat ukeue ju, likot tuwoe ju. Ukeue karat ju, likot gadôh ju. Bak alif kalau depan, ha? Oh. Bak, kako bak jim boleh. Ya kan? Nah, untuk ka bak nun ni lom. Lagèe nyan lah. Ha, maka nyoe keuh makna kudrah dan iradahnya Allah Taala. Maka semua yang terjadi di atas dunia ini tidak terlepas daripada kudrah dan iradahnya Allah Taala. Hana terlepas. La taharaka illa biiznillah. Tidak akan bergerak segala sesuatu. La taharaka bi syai'in, ya kan? Ataupun syai'an illa biiznillah, terkecuali dengan izin Allah. Ha, tanyoe alhamdulillah geujok nikmat sehat malam nyoe. Sehat badan, sehat pikiran. Nyoe kan saboh nikmat geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan dengan nikmat Allah Taala nyang jok nyoe, tanyoe beu-ék tapakèk bak teumpat keubaikan. Nyoe teupeu iradah nyoe, iradah Allah, teupeu kudrah ka troh keunoe, kudrah Allah. Geujok bak geutanyoe. Kudrah dan iradahnya Allah Taala, tanyoe mampu tajak keunoe. Ya kan? Ha, ya, bang? Ka teugrak lam até. Ka teugrak lam até. Soe grak nyan? Allah. Teugrak lam até tanyoe. Meusangkot até tanyoe bak teumpat pengajian, nyan iradah daripada Allah, iradah Allah Taala. Hana mangat taéh rumoh, hana mangat taduek rumoh, tapi hana mangat nyoe kon tajak bak teumpat beuet. Nyan teupeu iradah nyan, iradah Allah. Allah mengiradahkan kepada kita. Mampu troh keunoe, itu kudrah, kudrah Allah. Makna kudrah itu mampu troh keunoe. Ladôm hana troh keunoe. Bagi jak keunoe, kamoe sakét deh. Ataupun ka lewat deh juga. Aku tak ju. Oh, mana balik. Balik dah kudrah, hana iradah. Na iradah, hana kudrah. Oh, na kudrah, hana iradah, ka lewat. Balik ke mana tu? Kawan lah dia. Ya kan? Ya, nyan mandum kudrah dan iradahnya Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe penting tanyoe berdoa kepada Allah Taala. Mudah-mudahan Allah berikan kudrah dan iradah tanyoe bak teumpat untuk pengajian, bak tempat-tempat kebaikan. Ha, bak tempat-tempat untuk agama. Ha. Nyoe salah saboh perjuangan daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kan dakwah bil hal, dakwah bil lisan, kan? Ha, dakwah bil af'al. Ngon buet tajak keunoe. Kon cuma tapakat gob, tajak dakwah. Keucik droe ka tajak keunoe. Nyoe dakwah bil hal nanti. Ha, nyoe bil lisan takheun ngon lidah. Ya kan? Ha, bil af'al tapeubuet. Bil hal keuadaan tanyoe. Galak teumpat beuet, nyoe ka ban lhèe boh dakwah, kana bak geutanyoe mandum. Ha, nyoe keuh dakwah perjuangan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Alhamdulillah dah. Ha, patut tanyoe berbahagia malam nyoe.